Génesis shete. Despues Señor a bisa Noe, Bai den e arka, abo i tur hende di bo kas, pasobra ta abo so mi a mira ku ta hustu mi dilanti di e tempu aki. Di tur bestia limpi bo mester hiba shete par, machu i muhé, i di e bestianan ku no ta limpi, dos, un machu i un muhé. Di e paranan di shelu tambe shete par, machu i muhé, pa tene nan sorto na bida riba e superfisio di henter tera. Pasobra aki shete dia mas lo mi manda awaseru riba tera pa kuarenta dia i kuarenta nochi, i lo mi destruí for di superfisio di tera tur ser bibu ku mi a traha. I Noe a hasi konforme tur loke Señor a orden'é. Awor Noe tabatin shei sen aña tempu ku e deluvio di awa a bin riba tera. E ora ei Noe, ku su yu hòmbernan, su esposa i esposanan di su yu hòmbernan a bai den e arka pa motibu di e awa di e diluvio. Di bestia limpi i bestia ku no ta limpi i di para i tur loke ta lastra abou na suela a bai dos dos serka Noe den e arka, machu i muhé, manera Dios a ordená Noe. I a sosodé ku despues di e shete dianan e awa di e diluvio a subi tera. Den e di seishen aña di bida di Noe, Den e di dos luna, riba e di dieshete dia di e luna, riba e dia ei, tur e fuentenan di e gran abismo a rementá, i e bentananan di shelu a wòrdu habrí, i awaseru a kai riba tera kuarenta dia i kuarenta nochi. Riba e mesun dia ei, Noe i Sem, Kam i Jafet, e yu hòmbernan di Noe, i esposa di Noe, i e tres esposanan di su yu hòmbernan huntu ku nan, a bai den e arka. Eseinan i tur bestia di mondi segun nan sorto, i tur bestia di kriá segun nan sorto, i tur loke ta lastra riba tera segun su sorto, i tur para segun su sorto, tur sorto di para. Asina nan a bai den e arka serka Noe, dos dos, di tur karni den kual tabatin e rosea di bida. I esnan ku a drenta, machu i muhé, di tur karni, a drenta manera Dios a orden'é, i Señor a sera e porta su tras. I e deluvio tabata kuarenta dia largu riba tera, i awa a subi i a lanta e arka asina ku el a keda mas haltu ku e tera. I awa tabata oumentá i tabata subi hopi riba tera, anto e arka tabata drif riba superfisio di e awa. I e awa tabata ta oumentá mas i mas riba tera, asina ku tur e serunan haltu, tur kaminda bou di e shelunan a keda tapá. E awa a oumentá subi diesinku kodo mas haltu i e serunan a keda tapá. I tur karni ku tabata move riba tera a muri, para, bestia di kriá, bestia di mondi i tur bestia ku ta kreyul den otro riba tera, i tur hende, tur loke tabata riba tera seku. Tur ku tabata tin rosea di e spiritu di bida den nan nanishi a muri. Asina el a destruí tur loke tabata eksistí i ku tabata riba superfisio di tera, tantu hende komo bestia i loke ta lastra bou i para di shelu, i nan a wòrdu destruí for di riba tera. I Noe so a keda ku esnan ku tabata huntu kuné den e arka. I shenti sinkuenta dia largu e awa a prevalesé riba tera. Génesis ocho. Ma Dios a kòrda riba Noe i tur e bestianan di mondi i tur e bestianan di kriá ku tabata huntu kuné den e arka. I Dios a hasi un bientu supla riba tera, i e awa a baha. E fuentenan di e abismo i e bentananan di shelu tambe a wòrdu será, i awaseru for di shelu a stòp. I poko poko e awa a kuminsá baha for di tera. I despues di shenti sinkuenta dia e awa a sak. I den e di shete luna, riba e di dieshete dia di e luna, e arka a keda wantá riba e serunan di Ararat. I e awa tabata sak poko poko te na e di dies luna. Den e di dies luna, riba e promé dia di e luna, e kabesnan di e serunan a bira visibel. Asina a sosodé ku na fin di kuarenta dia Noe a habri bentana di e arka ku el a traha. I el a laga un raf bai, i esaki a bula bai bin te ora ku e awa a seka riba tera. E ora ei el a laga un palomba bai pa mira si e awa a mengua for di riba superfisio di tera. Ma e palomba no a haña lugá pa su plant'i pia sosegá ariba, p'esei el a bolbe serka Noe den e arka. Pasobra e awa tabata riba superfisio di henter e tera. E ora ei Noe a saka su man i a koh'é i a hink'é den e arka serka dje. I el a bolbe warda shete dia mas, i atrobe el a laga e palomba bai for di e arka. Anto den e ora di atardi e palomba a bin serka dje, i mira, den su piki tabatin un blachi di oleifi kitá fresku asina. Asina Noe a haña sa ku e awa a mengua for di riba tera. I el a bolbe warda shete dia mas i a laga e palomba bai, ma e no a bolbe mas serka dje. Awor a sosodé ku den e seishenti un aña, den e promé luna, riba e promé dia di e luna, e awa a seka for di riba tera. E ora ei, Noe a kita tapa di e arka i a wak, i mira, e superfisio di suela a seka. I den e di dos luna, riba e di bintishete dia di e luna, tera tabata seku. E ora ei Dios a papia ku Noe, bisando, Sali for di e arka, abo i bo esposa, i bo yu hòmbernan, i esposanan di bo yu hòmbernan huntu ku bo. Sali ku tur loke ta bibu di tur karni ku ta huntu ku bo, para i animal, i tur loke ta lastra riba tera, pa nan por rende abundantemente riba tera, i ta fruktífero i multipliká riba tera. Asina Noe a sali, i su yu hòmbernan, i su esposa, i e esposanan di su yu hòmbernan huntu kuné. Tur bestia, i tur bestia ku ta lastra, i tur para, tur loke ta move riba tera, segun nan sorto, a sali for di e arka. E ora ei Noe a traha un altar pa señor i a kohe for di tur bestia limpi i for di tur para limpi i a ofresé ofrendanan kimá riba e altar. I señor a sinti oló dushi. I señor a bisa den su kurason, Nunka mas lo mi no maldishoná suela pa motibu di hende, pasobra e intenshon di kurason di hende ta malu for di su hubentut. Nunka mas lo mi destruí tur loke ta bibu manera mi a hasi. Miéntras ku tera ta permanesé, tempu di sembra i tempu di kosechá, i frialdat i kalor, i zomer i wenter, i dia i anochi lo no kaba.